Это ещё цветочки, тӀехь хӀун хир ду ца хаьа шуна вайна. Хьайн пара хило. Мегар ду тӀаккха. По-моему, за нами следят. И хӀун боху? Цига дӀахьажа. Так, цига дӀахьажа. После дай Ӏадуй? Суна хаьа хӀун дан деза. Официант! Да! Брат, и юххера стол накрыть е? Ай, брат, и юххера стол накрыть е. И ши маймал лацле, чӀара ма лецец. ХьагӀехь, серьёзно боху, чохь тысяча саг ву, серьёзно боху. Нормально. Ас хьуна йоӀ хьагӀехь кхуза мара хир ял бедлун. Хьо реза руй цунна? И, короче, тхайн нене хатта еза, тхайн дегара дӀагӀур йолуш ю яц, иштта аьлла хуур ду. Тхан нене хатта еза, тхан дегара дӀагӀур йолуш ю яц, а? ХӀаъ, тхан нана йолуш ю хи, пока тӀа сан нана ца еза. А хӀун боху? А хӀун боху, 15 берий долуш ву, общежитие ялош ю, а цуьнан тхьана Китай ялош ю, а Китай, Америка кхаба аьтто вай гуй ма боху, это гай. Бераш цӀа а дита йолуш юй? А дийца, цо вачунга масаьрга хилла ма юй? Да, дика боху, боху на. Ма дика боху, боху, боху. Ма лел, барбан лел. Ас телефон дӀайора йолуш, больше не звони сегодня и ночью. Сегодня вот такая вот у нас невеста. А, дай подруге невесты букет. Не, а это кто? Я мама. А, поздравляем, поздравляем вас. Всё понял, всё понял. Вукхо дӀавижа вара, вукхо хьалагӀатта вара, хӀара ву дета. Бойко. Баркалла. ХӀара дан хӀун ду? А, чего случился? Салаш, я же тут как-то тут объяснить не даря. Так. Баш, хӀун там, соца ты? Резина, гуй, лучше вот, туда где-то по-любому шаг резина ходом. А, язина цунна? Ну, а сезон. Язина? Вот. Пиц ару, я со учур. Ховс чу хала. Вот. А, мизим дуйти? Буква швац, мизим мухр дуй. А, да. А мизим хьан язора? Хьун хьа ца деза, хьо вац дур. Да, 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 да. Так, сори, я хьо вообще. Нитроциклин дуйти я двата. Тетрациклин доя. Да. Да, сон. Попади. Окей, Google, когда врач вот тебе написал, и там мне непонятно, вот такая ситуация, что делать? Я не совсем понимаю. Ну, что делаешь? Я тебе говорю. Алло. Аса сурта да, там фармсити надо это. А видишь, куда шел? Это сеть аптек. Там любой мог городу доставить её, любой рецепт расшифровать её. И у них дисконтная система скидок. Боли. А? О, а вот и ответ. Представь, а ну-ка, тебе номер носом. А я сделал 8 964 069 29 99. Представь, да. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Собаде, холор вац. Зачем дать таксовать? Какой ты шабашки, хуй, если фармси, давай. Ассаламу алейкум, аьл. КамАЗ шайн ма карайогӀийшин, левый бетон карайогӀийшин, ма кара ца йогӀийшин. Насчёт коронавирус бахьара шуна ас, это ещё цветочка тӀехь хӀара ду ца хаьа вайна, прививка шесть, паччахьо аьлларг де дохко дер дац шу дер реза хиларш. Аллаху акбар, Ахмат сино. Хьаверза, ас Къуръан дуй бу, букъ хьукъуна шо хаза варан со са иччу хьалха, акха хӀаллик юрт дӀавад, хьавад бош, кхетий? Юсуп, ма яхийталахь, ма яхийталахь, юха чу йоьду шуна. Во! Катур ю, легаш лаьца. Во, во, озе араяьккхина чуьра. Садаме приворичалас те вайшимма иза. Дог мекхар дац деца. Дог мекхар лахьара. Адам, через час хьуна сайн машен оьшур ю хьуна. Хьан велла дика дуй? Да вала, Артур, сан ца веза. Вот именно. Хьан велла. Да, Артур. Адам, хӀун хуьлуш ду ахь? И заправки дӀавахна со, Артур. Брат, 95 дайт, а? Артур, заправки чун, яла мела чу йогӀу чохь. А, иза кармашки чохь 100 рублей ду. Ага. Ца ваш, ца веш, айс дутас. Артур, а? Артур, ца чӀогӀа йора супермаркетиса лёгкий закуп еш, он са жим со бани дӀавахна. Хьоьга хьоьжуш ма ву со. Давай, давай. Адам, уже ши сахьт дӀа ма даьлла, хьо ца ву? Артур, ца чӀогӀа йора кафе каре, но чу вен эса, хӀинца дӀавахна дика дай? Адам, хьо кхеча вац моьтту суна. Давай, давай. Адам. ЛадугӀу шу, Артур. Адам, хьо дан хӀун деш ву? Хьан машен тӀе газ латтош ву? Хьан верза наос? А хӀун дан хӀоттош ю сан машен тӀе газ? ХӀунда хӀоттош ю, хан, Артур? Кхузахь на год гарантия йолу дела. Кхузахь рассрочка йолу дела. Кхаьнна, кхаьнна ича лама сайна машен оьшур йолу дела хӀоттош ю. Хьан жим ю, а, дӀалуш хӀума дий ду, давай. Адам, хьо ларта а вуй? Алло. Адам. Да, Артур. Хьан верза наос, хьо суна пуьчча буьйцу? Республика мел машен фарш, вел со. Хьан верза, хастег ма дийца, со вообще-то всё это время цхьаьна кехта ворон. Shell Oil. Автозаправочный комплекс Shell Oil. Только лучшее топливо, всё по европейским стандартам. На территории имеются супермаркет с низкими ценами, кафетерий, который приятно удивит вас своим меню, установка газобаллонного оборудования в рассрочку с гарантией на год, а также среди постоянных клиентов будет разыгрываться автомобиль Lada Granta. Цу де деча, машен заправке дӀайига мегар ду, хетар йо? Со сайга йолуш ю машен. Хила мегаш. Тест розыгрыш дӀа ма ял. Давай, короче. ВатӀа, Дела дӀатуху, чу хи. О, машен чу. Дела дӀатуху. ДӀатуху, дӀатуху. ХӀара гуш ю? ХӀара отметка. ХӀара хӀокху отметкица хӀара мача тӀе югӀор ю ахь. ХӀара правый наг ю. ХӀара диъ шу ма кхаьччи ахьа. ХӀокху тӀехь цхьа а отметка яц хьуна. Цхьа а отметка йоцучуьнга хӀара югӀор ю ахь, отметка йолчуьнга хӀара югӀор ю ахь мача. Кхеттий хьо? Всё. Ассаламу алейкум, хӀун деш ду, ма дуй, шайн диканиг отопление еза, дон, связи до Инстаграм чу, вай отопление 95 аьлла ю шуна. Дереза. Ай, шолгӀа зуда ялош хенахь, а хӀун дан дезий? Залиник хатта деза. Сурчун хатта деза. Хатта, пурам даккха деза, а хӀун деза? Ца вуху, вуху де. Энгар, короче, ца чакхун ца ву. Бу бал тӀе ца вала, сан деза, ас мелу гес.